Nyan kalon syedara-syedara, nyoe saboh cuntoh rumoh kaum duafa nyang ban lheueh dipeugét lé Syedara Muzakir Manaf di kawasan Banda Aceh. Lagée nyoe kheueh rumoh kaum duafa nyang beutôi. Kon cilét-cilét. Pikiran gobnyan gadoh. Jadi harus sama-sama taseumiké lagée Cik Ki nyang ba ukuran. Lanjut, lanjut, Pak Pras. Lanjut. Göt. Betul. Nyan nyang peureulée lôn peurbaiki meutu kata-kata droeneuh bahwa ureuëng-ureuëng nyoe teungoh meureubot-reubot jabatan, meulih-meulih u Jakarta, kemudian hana diselesaikan peue nyang ka meujanji. Nyan akibat beureubot-reubot jabatan. Ya, saboh sisi nyan positif nyang droeneuh peugah, tapi nyang teujadi nyang neukalon lagée nyan. Maka lôn kucalonkan droe bék lagée nyan lé teujadi. Karena tanpa kekuasaan, geutanyoe susah untuk tadapatkan kekuatan-kekuatan yang seimbang untuk tapeugah Aceh Merdeka. Contoh Wali, kalau peugah, Wali hana kekuasaan nyan, tapi dengan kekuatan ideologis mantong, nyan hana seimbang. Maka 29 thon, 29 thon Wali di pengasingan hana merdeka. Karena geutanyoe hana kekuasaan ilée, hana kekuasaan. Jadi arti jih meunoe cit ureuëng nyoe nyang cok kekuasaan ureuëng nyoe tapi hana digunakan untuk ideologis. Hana digunakan untuk ideologis. Berarti hana berhasil cit. Ha, maka di sinoe itu yang penting kekuasaan beutamiliki lé, karena Aceh nyoe kon negara, Teungku. Kon negara tu provinsi. Bahya tacok kekuasaan ilée beuleluasa teuh tapeugét perjuangan. Karena na péng inan, sumber minyeuk inan, na sumber gas inan, na sumber lain-lain sinan. Dan na rakyat droe sinan singoh. Na, karena yub kekuasaan na rakyat droe singoh. Tapi ketika tapeugét perjuangan lagée masa Wali, memang nyang masa Wali memang harus lagée nyan mungkin. Mungkin lagée nyan cara Wali pikir, kan? Hana tapeusalah. Nyan ka lewat. Tapi bukti jih uroe nyoe, lheueh tapeugah negara, peugah Wali, kamoe sebagai negara yang hana sangkut paut dengan politik bangsa lain, kamoe sebagai negara Aceh yang seunambung dari masa awai, meunan-meunan lah geupeugah. Meunan geupeugah deklarasi, mana payah plueng. Karena hana kekuasaan. Payah plueng. Meuninggai ureuëng peuet droe, nyan payah plueng keudeh u luwa nanggroe, jak mita nanggroe nyang ka merdeka. Jadi, ureuëng sinoe rakyat pasang ideologi mantong negara tanggap. Mantong negara yue tanggap. Jadi, akhé jih peue rakyat nyang keureubeuen. Ha, nyoe nyang bék lé teurulang. Peue lôn peusalah Wali? Hana. Masa Wali watée masa nyan. Masa hayalan kelas tinggi kheun, meurumpok tinggi kheun. Ata hana tapeugah. Akhé jih resiko lôn peugah, hana pungo maté. Toh bukti 150 ribée. Até kupeugah na bukti. Le that ureuëng pungo tu. Bak peugah-peugah negara, bak negara. Le that pungo, icre linong, le that. Ha, le that nyan. Nyoe nyang peureulée lôn peugah. Maka uroe nyoe, geutanyoe meunyoe peureulée tapeumeurdeka Aceh beudari provinsi beujeuet keu negara, maka beuna keukuasaan ilée. Tapi, ureuëng nyang na mat keukuasaan beuna ideologis. Ha, arti jih ideologi peue? Ideologi sederhana, Teungku. Dari provinsi beujeuet merdeka, beujeuet negara. Nyan ideologis. Kon ideologi salah tahu keudeh keunoe hana. Cuma strategi siasah nyan tinggai deungon jameun. Jameun awai kiban, jameun inoe kiban. Ha, jadi inoe kan ureuëng, oh, ureuëng harôh muphom ideologis lé. Nyang ka teulalu muphom habéh keureubeuen ureuëng tu. Jadi hana meucéh le that ureuëng nyang muphom ideologis inan. Nyang muphom ideologis ureuëng nyang na keukuasaan, nyang na keukuatan, nyang na jaringan. Nyan mantong gaseb. Jadi bék talibatkan rakyat. Karena geutanyoe kon negara, lôn ulang-ulang tadi. Geutanyoe kon negara, Teungku Dik Gam. Nyoe beunumpom. Geutanyoe kon negara, geutanyoe provinsi. Jadi meunyoe provinsi, berarti keukuatan jih ubit. Ubit that keukuatan nyoe talawan saboh negara. Maka deungon na keukuasaan seutingkat provinsi, minimal ka na keukuatan ekonomi, ka na keukuatan rakyat, até ka butuhkan referendum singoh. Ekonomi ka jeuet takirém, ka na biaya untuk takirém ureuëng udeb u luwa nanggroe nyang mita sokongan internasional. Di East Timor, Timor Timur, sidroe asai ipeumerdeka, ipeumerdeka Timor Timur, si Ramos Horta ngon si Xanana Gusmão di dalam nanggroe, dua sagai. Dua sagai. Walaupun na dilibatkan rakyat, nyan pertahanan mantong, tapi hana diyue muprang meuhabéh-habéh. Hanya dilibatkan rakyat. Maka watée Timor Timur pun na pelanggaran HAM, tapi hana rayeuk. Ha, geutanyoe karena teulibatkan rakyat, karena jiwa droe tamong ideologis, rakyat bangga, kamoe bah prang, bah maté prang fisabilillah. Ha, nyan bangga that geutanyoe. Padahai nyang talawan negara Indonesia, negara Islam cit. Nyang talawan negara Indonesia nyoe, negara droe peugöt cit. Geutanyoe peugöt negara Indonesia nyan. Geutanyoe bantu segala macam nyan. Jadi nyoe peureulée lôn peutrang bak ulôn droeneuh, bahwa nyoe cara nyang ata awai bék lé tagunakan. Nyan ka gagal. Gunakan cara modern, kuasai kekuasaan ilée, baru na kekuatan. Oke? Lanjut yang lain. Jroh Teungku Ceki, ya. Jadi nyang droeneuh sampaikan nyan kan berarti dia takalon, Teungku Presiden kan. Hai nyang neupeugah nyan, nyan bak droeneuh sangat beres ka kan. Nyoe kon bola pike kon bak ureuëng nyoe. Nah, maka jih nyoe model zaman jinoe nyoe, zaman teknologi digital. Nyan ban Teungku Presiden. Ya. Maka jih ureuëng Aceh nyoe pakon dibodohi kan. Nah, jadi hayalan sagai bi buet penguasa, hayalan. Nyan ban hayalan sabe bi. Dari 1945 keu hayalan sampai nyoe hayalan lagi, kan? Nah, kaki hayalan kan ibarat lumpo Teungku Presiden. Nah, maka jih jinoe nyoe payah neupeutang, kan? Teungku Ceki, Teungku Presiden dan rakan-rakan yang lain, nyoe jameun ka modern, ka teknologi canggih ka. Jadi ngon TV han kana warna macam-macam jeuet tapeugah warna. Jadi bila tapiléh penguasa nyang berbobot, nyang berbobot arti jih nyang beutôi-beutôi pike keu untuk cok negara. Kon pike jak duek penguasa nyang peukaya droe. Nyoe nyang Jadi ya, Teungku, nyang lôn tuan hormati, Pak Presiden, Cik Ru nyang lôn tuan muliakan, Teungku Alia, Teungku Dek Gam, Teungku Dek Gam, Teungku Ladeng kan. Bèk lé tameupolitik, jeuet nyoe tamita péng kali nyoe. Cocok, Cik Ru cit jaweueb sigoe. Jeuet? Cit jaweueb sigoe, Cik Ru. Tamita péng, papi peukah jeuet. Kon bak maséng-maséng, sambil tamita péng lagèe Teungku Presiden peugah meunoe. Oke, nyoe berarti kan meunoe. Itu kan sampai TikTok kan. Jadi nyoe cara mita péng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe kan cara mita péng nyang paling mudah nyoe peunoe kan. Nyoe tameu'en challenge. Ini buang mereka gampang. Dah cok péng tu dah kumpul dah belum beli. Jeuet. Hai pakon jeuet, nyan ka peundapat Papi. Pak Presiden laén lom peundapat meunoe. Pak Presiden ka lheueh geupeugah geucalon droe geuh sidroe peunguasa lé Presiden Aceh. Ya, nyoe politik, hai Cik Ru, hai Cik Ru, Cik Ru nyoe politik. Dia ureueng nyoe kan tamita péng lé lagèe bahasa droe peugah beukaya. Ka jinoe kan. Ngon jeuet hai Papi, ngon hana tapeugah teuntang Aceh Merdeka nyoe, itu nak ma teuh pungo ureueng Aceh mandum. Lagèe Teungku Presiden peugah. Hai, mita péng, mita aju, mita péng, berarti. Hai Cik Ru deungoe lé, nyoe kan, nyoe tapeugah challenge ni lé, sineuk bungong lhèe goe tampa, ya, Pak Pres nyoe keubiet bungong tampa. Lhèe goe, meunan kan, contoh jih lagèe nyan lah. Meusti jih teuk soe, giliran soe, giliran lôn, lôn bungong kèe meusti tampa teuk, jeuet. Kiban di Alia jeuet meunan. Kai lôn hana lôn ka mita rum koma lagèe lé beuh. Lôn ka mita koma lagèe lé. Ikai uroe nyoe hana lé kum politik, ka mita koma nyang meucalon sineuk bungong lhèe goe tampa beuh. Laén malam na ramoe ka. Oh, ka jeuet, tapi boh balak. Ka jeuet, kamoe lé na lé. Boh balak. Nyoe tabahas nyoe kai peugah peue laén. Nyang keu, nyang keu ban generasi. Hai, nyang tem-tem ka, nyang hana tem keu lagèe nyan, teungoh tacawa keunoe jih, tacawa laén. Jadi, meumeunan Pak Presiden kan, maka jih nyoe payah tahimbau teubuka, bèk lé jeuet kan, keu saboh hayalan bagi bansa Aceh. Nyan, asai ka 5 thon kan ka buplueng ureueng ka maté tu. Buplueng kan. Peugah nyoe tu pucok merdeka brai jih kan. Meureubôh kekuasaan, tapi hana ka meusejahterakan rakyat. Lheueh hana meusejahterakan rakyat, meumerdeka hana ipeubuet. Jalan cok merdeka hana ipeubuet. Nyoe nyang hayalan ibi. Maka jih jinoe rakyat ka piléh beutôi-beutôi ureueng peugöt peujuangan. Nyan ban cara mita kan. Kon hanjeuet tapeugah abéh-abéh san inoe, penting ngon peureulèe jak hubungi Syeki ka, ataupun Teungku Presiden dan likot. Kon meunan Teungku Syeki? Ya, jadi jih na strategi maséng-maséng tu. Nyan ban na nyang jeuet tasampaikan dalam media, na nyang jeuet. Oke. Oke, Cik Ru. Irol gohlom berkembang cara neubi tanggapan jih. mantong neuulang ata bahwa awak nyoe seulama nyoe, tapi saboh sisi kot untuk menegaskan ni, awak nyang ka jeuet gubernur nyoe hanya dibri hayalan mantong keu rakyat. Lalu kalau lôn peugah, pakon dasar lôn kuat calonkan droe ku, beutôi lagèe lôn peugah, karena ureueng-ureueng nyoe selama 20 thon hana dipeubuet lagèe harapan wali Teungku Hasan di Tiro, Allahyarham beuluwah kubu. Karena hana lé digunakan ideologis. Sedangkan geutanyoe yang ingin tasampaikan uroe nyoe, lôn kuraih kekuasaan untuk menjalankan ideologis. Han cit ngon ideologi-ideologi Teungku, meunyoe hana péng, hana kekuasaan. Ka lheueh geupeuleumah wali. Wali kon tok ngon ideologi geumeu'en. Ngon ideologi tok geumeu'en. Kekuasaan tan. Akhé jih, nyang dua boh risiko, meunyoe hana pungo ureueng ya kurban. Hai bukti jih uroe nyoe Aceh ka mantong lam NKRI. Karena nyang geupasang keu ideologi, hai droe saboh negara, ya, dari wali. Geutanyoe saboh negara, jih peurampok ka itamong nyang awak sipa-i Jawa, ya. Sampai-sampai geutanyoe ka lagèe kata tamonopoli Allah, sang-sang Allah nyoe tok ata ureueng Aceh. Hana lé keu Jawa, hana lé tabi Allah nyan. Ka geutanyoe ka tugaih ateueh Allah lom geutanyoe. Hai sampai gob Jawa, Batak, hana lé jeuet takheun Islam. Karena hana ipeugah lé Aceh Merdeka geutanyoe. Nyan ban ukuran geutanyoe sangat menyesatkan ini. Jadi nyoe peureulèe tarubah di era modern. Tapi meunyoe ka lewat ka keuh. Mungkin era masa nyan memang harôh geudoktrin lagèe nyan. Mungkin meunyoe wali hana tujuan geudoktrin bak rakyat lagèe nyan, geudoktrin bak teuntara-teuntara. Tapi karena bocor audio-audio tumbus bak teuntara, bak masyarakat kemungkinan. Atau memang ureueng Aceh jiwa droe lagèe nyan. Jiwa droe langsung teusetrum jih karena jiwa droe. Jadi bèk sampai geutanyoe tajak peumeurdeka Aceh, malah tajak peukafé ureueng laén. Sang-sang Islam nyan tok di Aceh na, laén hanjeuet, hanjeuet ureueng Islam laén. Bah ureueng Aceh tok. Hanjeuet kheun Allah lawak kah, karena hana kapeujuang Aceh Merdeka. Allah milék kamoe tok. Seakan-akan nyang ka tamonopoli troh keunan. Nyoe sangat sesat, menyesatkan. Nyoe sangat berbahaya. Maka nyoe harôh tahindar pola-pola pikir nyan. Göt Ayah Hasyim. Neu-up jih ikot lé Ayah Hasyim. Droeneuh private hana tapeuék meunan lakèe ék. Lakèe ék ilèe jih. Lakèe ék ilèe baru jeuet lôn peuék. Ha, meunan lakèe ék, ha, jeuet lôn peuék. Ha, kecuali Ayah Hasyim lakèe ék dilèe kheun. Ha, teugon bak lakèe ék. Ha. Oke, Pak Bai, peue na neudeungoe penjelasan lôn tanyoe sampai bak terakhir, bèk sampai tanyoe ureueng Aceh sang-sang Tuhan ata tanyoe tok. Allah nyan ata tanyoe tok, sampai tamonopoli Tuhan. Jadi meunyoe hana berjuang Aceh Merdeka, hanjeuet kheun lé ureueng Islam. Ka ureueng kafé tanyoe, ka ureueng kon lé ureueng Aceh tanyoe, sampai troh keunan teubiet narasi jih. Dan kemudian sang-sang bansa laén kon lé hanjeuet cok Islam. Bansa Jawa ka kafé, mandum ureueng-ureueng Indonesia ka kafé, nyang gara-gara i awaknyan dipeutheun nanggroe droe. Ha, meunan Bang Bai, kiban meunurot droeneuh? Ya, jroh that nyan, Islam nyan kan rahmatan lil alamin, ya kan, kepada seluruh manusia, kan. Berarti ada 5 miliar rakyat ni semua ciptaan Allah. Ya, lagèe nyan cocok that, jroh that nyan Syeki kan. Lagèe Syeki peugah bunoe, bahwa dengan kekuasaan, ya, betul, dengan kekuasaan. Lôn berpikiran sama lôn dengan Hasan di Tiro hai, metodologi kon literasi Syeki kan. Lagèe biasa lôn baca buku Hasan Tiro, lôn baca rekam jejak. Karena kebetulan lôn tim perumus kan, tim monitoring MoU. Jadi lôn pelajari nyan kan, bahwa harus kebenaran lagèe Syeki peugah harus ditunjukkan, ya kan? Jadi masyarakat jiteupeue. Ha, lagèe Yusra Habib nyan harus peugah bahwa 28 boh surat yang dikirim kepada luar nanggroe nyan ditolak. Ya kan? Kebenaran harus diungkapkan. Jadi rakyat Aceh harus tahu. Bèk lé terjadi pemutarbalikan fakta, terjadi propaganda kan. Cuma geutanyoe hana menyalahkan orang-orang yang propaganda, orang-orang yang selalu hoak kan, masing-masing pemikiran, masing-masing tujuan, beda pendapat, tidak boleh juga saling menyerang, ya kan. Jadi nyoe ka faktual lagèe Syeki sering peugah kan. Inilah akhir dari 76 adalah MOU. Meunyoe bahasa hukum internasional, final and binding. Suka tidak suka, mau tidak mau, senang tidak senang, inilah hukum yang harus dijalankan di Aceh dengan MOU. MOU berevolusi dengan Undang-Undang 11 tentang pemerintah Aceh. Jadi lôn cukup luar biasa Syekhi. Memang dalam politik kan, the politics tends to corrupt, dibilang istilah politik Inggris kan, bahwa memang politik itu curang, ya kan, curang dia. Tapi tujuannya memang kekuasaan, kan. Artinya yang abadi nyan dalam politik ada tujuan, hana teuma yang abadi, kan? Jadi tujuan itu walaupun terjadi uroe nyoe A, singoh B, singoh A lom, kan untuk kebenaran, kebenaran yang hakiki, kemaslahatan umat. Ya, meunan, Syekhi, bèk panyang that, makasih. Oke, oke, saboh sisi lôn peukuat kembali, pakon kemudian lôn peugöt saboh penjelasan-penjelasan di akhir tahun dan di awal tahun. Karena nyoe kalau mulai tamong nyan di akhir tahun, semoga kita nyoe ka jeuet taevaluasi, taevaluasi akhir tahun ternyata persoalan Aceh uroe nyoe han jeuet lé lagèe masa-masa ata awai. Karena pakon, bukti jih ata awai nyan hana berhasil jih. Nyang na mudarat jih leubeh rayeuk. Berarti nyan tasampaikan. Lom kemudian uroe nyoe bak era 2025 nyoe payah tasampaikan ide baru lom. Ide baru jih kiban. Kon berarti tapeusalahkan ata awai. Nyang lôn peugah, ata awai hana berhasil. Ya, kon berarti salah ata awai. Hana berhasil. Ha, jadi ban hana berhasil, meunyoe tagunakan lom lagèe ata awai, berarti terbukti hana berhasil, taulang lom, berarti ka jeuet ta-analogikan semakin hana berhasil. Nyan barang ka gagal ya. Ha, nyan jadi kiban cit ukeue, ternyata setelah taikuti, ka lagèe lôn keu lhèe boh fase lôn udép lam perjuangan nyoe. Fase lawan Indonesia cara pola awai, tadukung sampai hana cit maté teuh. Lheueh nyan MOU meunan cit malah talawan, sampai lagèe nyoe droe teuh habis-habisan, malah transisi meunan cit hana tatamong lam sistem, malah tamantong di luwa. Tapi setelah taevaluasi, ternyata han jeuet beuna ni. Nyoe mandum cara-cara nyang han jeuet tapeutheun jih. Barang harus tarubah. Maka di dalam 2025, lôn rubah cara. Nyan kan ide dan gagasan lôn. Lôn kan punya hak lôn manusia yang diciptakan sempurna oleh Allah, punya pikiran dan lôn ingin lôn pakai pikirannya untuk kepentingan Aceh merdeka, sah-sah mantong dengan cara lôn. Yang penting kan tujuannya harus berhasil. Tujuannya harus merdeka kan. Ya. Tetapi mungkin harus dilewati dengan proses-proses yang berbeda. Ha, meunan cit Wali. Wali ka han jeuet talarang gobnyan. Gobnyan peuluah ide dan pikiran gobnyan dengan cara gobnyan, masa gobnyan. Tapi kan hana berhasil. Ilôn kon jeuet kugunakan lôn uroe nyoe. Nyang tujuan lôn peumerdeka apa hana? Oh, hana merdeka, mungkin lôn hana keureubeuen ureueng. Berarti ka hana jeuet ureueng peusalah. Keupeue nyang harus tamat kepada ureueng nyang ka keureubeuen, nyang geutanyoe harus tapeutheun nyan. Sementara sukses jih gohlom. Ha, soe teupeue enteuk deungon cara lôn, lôn peugah deungon lôn keukuasaan, kuteumé keukuasaan di tingkat bupati, gubernur, kemudian deungon keukuasaan nyan lôn akan menciptakan kekuatan-kekuatan untuk bisa memerdekakan Aceh. Yang penting ideologis. Cuman di lôn dalam pola nyoe, Teungku Bai, hana lôn gunakan ideologis di depan untuk secara umum, tapi ideologis untuk ureueng-ureueng nyang tertentu mantong. Tapi ideologis di belakang, di likot. Karena ideologis nyoe ka lheueh tagunakan selama nyoe dikeue, tapi hana berhasil. Nyoe tagunakan ideologis likot, tapi kekuasaan dikeue dan kekuatan berbarengannya. Ha, meunan Pak Bai. Jadi sasaran utama jih di likot, ya kan? Ni sasaran antara, ya kan? Sasaran pemula nyan jroh that, cukup tinggi nyan ilmu Syekh Ilong, cukup lôn respon jih kan. Lagèe nyan seharusnya kan, pejuang-pejuang menganalisa, misal jih, lôn lalu lôn pelajari secara teoretik ya, secara akademik lôn pelajari Syekh. Jadi apa sebab Aceh ditolak selalu dengan negara-negara yang akan mendukung? Jadi seolah-olah lagèe Aceh nyoe lagèe akan menjadi negara yang sangat tertutup. Undang-undang harus undang-undang Aceh pun istilah jih, yang beragama kan. Aceh Darussalam lah, berdasarkan kanun Al-Asi. Al-Asi. Hal nyan Al-Asi pun kan, mazhab harus Syafi'iyah, ya kan? Nyan bukan salah benar, geutanyoe analisis secara, maka jih negara-negara luar nyan kan tidak tertarik. Mata uang jih dinar, ya kan? Akan harus berevolusi juga, Syeki, dengan era yang modernisasi 4.0, nyoe ka 5.0 lom nyoe jinoe karena teknologi yang terakhir, mutakhir, ya. Meunan Syeki, bèk panyang that. Oke, nyoe tajuk nyang ban tamong Cik Sam atau Agam Batat, mungkin nan keuneuk peugah lom Agam Batat. Hai lôn lagèe Bapak peugah nyoe sangat-sangat. Tapi komitmen gobnyan ngon droeneuh hana penyimpangan, malah menyatu, meunyoe lôn nyang pelajari, ya. Cuma di tanyoe nyoe meunyoe na meusti lagèe-lagèe nyan Pak Presiden, ilôn sangat-sangat galak ya lagèe nyan beuna masukan-masukan, sehingga geutanyoe hana baku. Nyoe teungoh tapeugah haba nyoe, icilét lé haba plé. Jadi ina mumang tu pada pikir. Jadi nyoe lagèe-lagèe nyoe lôn cukup menarik, Pak Presiden. Mudah-mudahan ukeue ada jeuet tanyoe cit beubagaih meugerak aju. Hanjeuet meunoe tabalek meudeh. Nyang tujuan jih tanyoe sama. Nyoe awai beujih, teumakin le maté rakyat, teumakin toe merdeka. Meunyoe ka malah hana rakyat, peue, keupeue nyang glok, keupeue merdeka lah hana rakyat. Ma éh jeuet keubuet. Man óh neubi bayangan lé droe di ni, ureueng nyang laén beutolak beulaka, karena yo beutôi hana bu. Hai, kai peugah tahina wali, kai peugah hana ka tapeusalah wali. Ya, tanyoe hana tapeusalah. Cuma nyang na tapeugah kegagalan. Belum. Kan tatempuh cara laén tanyoe, kan meunan. Ya, cuman na berhasil perjuangan wali ka buat, ka merdeka Aceh memang udah Agam Batat. Ha, kan nyoe kan kegagalan tanyoe. Kan kegagalan. Yang nyata kan korban kan, korban ureueng 150 ribèe nyata kan? Nyata, yang ingin neumeugerak lé droe Pak Presiden, perang bukan dengan senjata, dengan politik. Bèk keureubeuen ureueng. Nyan nyang misi tapeugah lé nyoe. Nyoe kheun bahasa Aceh, uleue beumaté, lanténg bèk patah. Keumeunang. Enggak, hana peue, arak patah pun, tapi beumaté uleue. Patah pun maté uleue. Ha, cuman bèk sampai trok bak keue-keue teubeuet, ya kan? Bèk teubeuet, ya, keue-keue. Ranté pasti patah lah, ya kan? Ha, benar lah kira. Okey. Okey, Cik Sam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak Pres. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bacut bak lôn, Pak Pres, kan. Uroe kheun masalah perjuangan awai. Nyan saboh bab keudroe, masih saboh bab keudroe, han jeuet tapeugah gagal cit, Pak Pres. Walaupun hana merdeka, tapi dengan perjuangan, ganda ureueng keureubeuen nyoe jih, sehingga ka na lah hasil, walaupun hana sempurna lagèe nyang geuharapkan merdeka. Ya, betul. Tapi hana gagal, bèk na bahasa gagal, hana. Ha, inoe peue dah kalau. Ya, kiban cara, peue kugantoe, mesti Aceh gohlom merdeka, peue keuneuk peugah ya? Aceh gohlom merdeka, Aceh masa 1976 sampai 2000. Dalam segi kemakmuran rakyat, hana payah tamubah, na nyoe hana jih, sigohlom na perjuangan kan berat lah tanyoe masyarakat. Awak nyoe, awak ada di Medan segala macam, hana payah muprang. Karena ka beda daerah, ka sejahtera. Beda lah. Beda lah, na kekhususan le lah bantuan-bantuan. Cuman ketika le bantuan nyan, ureueng peutimang hana beutôi. Daleh pajoh keudroe tu. Ya, maksud jih meunoe, luar biasa. Maksud jih nyang lôn peugah, jih gagal jih merdeka gagal. Gagal negara tetap provinsi. Oh, masalah na perbedaan kemakmuran, keadilan, bacut-bacut nyang ka beda, nyan memang saboh proses pemerintahan provinsi, kon pemerintahan negara, ya. Nyan normal jih. Meunyoe gagal merdeka, beutôi Pak Pres. Nyoe tu karena nyang lôn peugah gagal merdeka, Teungku. Lôn peugah Aceh nyan perjuangan ureueng awai-awai nyan kita peugah gagal tu. Memang untuk merdeka hana, tapi Dengan manfaat na perjuangan kan. Oh, meulah, oh, meulah. Iron, oh, lah, neupakai barang apa? Mesti neupakai cara droeneuh. Ilôn tetap nyang gagal hana merdeka Aceh. Nyang na ureueng kurban 150 ribèe kurban. Lheueh nyan uroe nyoe rakyat geupake-pake sama keudroe-droe, nyang kaya sebahagian kaya, ya kan? Lheueh nyan perjuangan hana lé berlanjut ini. Jadi nyan lôn maksud 1976 gagal. Adalah untuk mencapai kemerdekaan. Meunan Cik Mat, Cik Sam. Nyan gagal, droeneuh gunakan laén, hana boleh. Ya, gagal untuk merdeka jelas, betul. Hana salah, gagal untuk merdeka. Ha, tapi perjuangan ka hék ka kurban ureueng nyoe, hana tapeugah gagal kiban. Tapi hana hasil merdeka. Droeneuh hana peue gunakan cara droeneuh seumiké. Kan geujok akai lé Allah seumiké. Hana meudaléh piké cara droeneuh droeneuh. Ha, jadi lôn piké cara lôn, wali piké cara wali. Padahai jilarang tu pikiran tanyoe. Hanjeuet ureueng larang. Betul. Hana jilarang. Ha, kan? Ha, wali sampai ka kurban ureueng, padahai jeuet talarang. Talakée tanggung jaweueb tan. 150 ribèe, ilôn kupiké meunoe salah, tapi hana kurban lom ureueng. Kiban jalan lakée tanggung jaweueb bak lôn droeneuh. Hanjeuet nyoe, hanjeuet jih, hanjeuet peugah nyoe, hanjeuet peugah jih. Sedangkan ilôn kurban ureueng tan. Sedangkan wali 150 ribèe kurban, hana talakée tanggung jaweueb, hana sapeue. Ya kan? Malah tameudoa nyan, beuluwah kubu, teupeugah lam syeuruga Jannatul Naim. Ha, hana tapeusalah lom. Kiban lom göt. Oke, lanjut yang lain. Ha, lanjut yang lain lé. Ha, lanjut Bang Bai. Meunyoe hana, lôn kembangkan. Jroh that kan, sepakat lôn ngon Teungku bunoe kan, dengan Syekh bunoe jeuet, bahwa geutanyoe tidak boleh menyalahkan, tidak boleh kan, sama-sama kan. Memang tidak bisa kita nafikan kan, bahwa akibat adanya perjuangan, adalah dana otsus, adalah dana, meunyoe hana perjuangan, dana otsus nyan payah cok bak trieng leumi. Istilah bahasa Aceh, ya. Ya, ya, ya. Ya, ya. Tapi geutanyoe ka seperangkat nyan bahwa tidak boleh menyalahkan, tidak boleh. Solusi di masa Hasan Tiro, itulah dia solusinya, mengadakan perlawanan, ya kan? Ini zaman modern, ya, macam berpikiran Syekh Ki, mana bisa lagi dikotomikan tahun 76 dengan tahun 2025. Itu, aduh, yang sangat blunder, kan? Meunyoe, jadi lagée nyan lah bahwa iji berevolusi. Berevolusi dengan pulom nyoe, Syekh Ki peugah non violent kan. Lagée nyan kan, lagée di Kosovo, Sudan Selatan, Taiwan, Hong Kong. Hong Kong akan dijajah oleh apa? 100 tahun kami kasih balik. Tapi awaknyan terus berevaluasi, terus berjalan dengan baik kan, sehingga Hong Kong, Taiwan maju. Nah, watée ditarik balik, ureuëng ka kompak, péng ka kaya. Jangan coba-coba jajah kami. Ya kan? Hana perang awaknyan. Hana perang awaknyan, na bendera sendiri. Nah, ya, orangnya harus cerdas. Di Hong Kong orang cukup cerdas-cerdas, bikin pabrik, bikin ini, bikin kebijakan. Geutanyoe di Aceh, bék an mengurus, tapeugah nyang paling sederhana mantong, bisa di negara merdeka, polisi mantong kan. Ci, taurus polisi. Hana mampu meunoe jinoe kan, hana mampu kan, harus belajar kembali, mencari pengalaman baru. Kanun syariat Islam, Seki, kanun berpakaian muslimin. Kanun nomor 9, berpakaian muslimin mantong, 20 thon hana jalan-jalan. Kanun tinggai kanto. Kanun kangkang, kanun kangkang di kanto, ureuëng kangkang sabe-sabe. Kanun rok.